Amasapen in mipi ho jouse sunpha. Ineh thei diu hi simdoh masau te na, ikipat masang uvin ning kital umin. Chahin ipi ham mithai ipi ipi hung doh in chi. Kona in thot uva ipi ham oi pun hin simdoh in tin, ajole nungah ho hin pen tin hopsah le. Hin sim inge, kipa thuphon. Ningkum date 25 August 2024 nia GMFDI muna insung miten Pathen koma lunggil tah a kei DI promotion a ding itaonau Pathen in tukum date 15 April 2025 ni in eilolhitsah jeh uvin Pa Pathen sangtah in kathangvah e. Pathen in first class gazetted officer rank a eidop sang hi insung mite ho taona jal ahi. Kipa maicham rupees 500 ahin, chule mithai hi tunia taokhom hon imum diuva eipuipiu ahin, from Mister Thangkhogin Khongsai, Deputy Inspector of School, Chandel, Government of Manipur. Ama jal in Pathen ithangvah uve. Mithai hi online a thot ahi jeh chun 250 piece ahi ding ahin na. Hiche chu genthei tah nu langa toh ho ho muten asunga hon ichil u na vel taute kho he a. Amo ni achi ho ni hisah taute na jole hom hon akisel na hisah uvin na tin. Nu te nu langa toh ho in hoppi uvin tin. Hiche hoi mi 500 sang ilhin jiu ahin. Neh thei hi 250 ahi jeh a chu. Online a gamlha tah a thot jeh a chu lhing jep lou ding ahin, kihethem utin. Kipa me, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi, tujingkah chun malaiya kaneo lai u kageldoh in. Good Friday ni le hin, kanu hin, ka ucha uva hi, anei ngolsah jiuva, janhia chu chang lha suh jia, pheng ni ni a ihoppiu thum jong hilou ni. Hiche chu apheng jong chu len lou hiti chacha khu. Ni ni eipeh jiuva, ka ucha uva hi gamla a kihol a isol jiu hin. Thingphung noi gangpi noi a hi, taona manga isol jiuva. Hichu kahung kile lang u le, hun kikai pai pai, hun kikhen phat le tai athep deh phat le chang lha chu pheng khat na ni a ding. Jing le thi um a na jao kit ding, na pot mong mong lou ding. Acha chu ithi ding chat phat le na ni a kit ding pheng khat. Hiche chu kanun chang lha pheng ni nei na hoppi jiuva. Bora ham pem khat pon se khat ipe jiuva, gangpi phung noi dunga lhan mol lang gamla u ju dunga chu kihol a isol jiu hi taona manga. Kivia thingphung ivetna ahoi penpen noi khat na chu kigicha thim inte, u te toh kinai thim thim a chata chu taona na kimang ji ahin. Ta inung gel a hile, aning a kana het lou vanga chu pha hi chu na, Pakai jana hi chu. Nu le pa hi aman tamin. Tungkah chun kanu le kapa adam nalai vang chun adam talou ho kageldoh. Nu le pan eina tilkhouna ho, eina pui dan ho kageldoh le, kalung aneo dan chu kalhi asut. Kanun matat eithoudoh jiuvin, kisutheng uvin, chiuvin, khovah masanga nagatao diu ahi ati ho vel. Hita chu, taona manga eina sol jiu chu apehna chun, agim agim nei na kihe in. Nu le pan eina tilkhouna, eina khoukhahna ho hi tunin amang poi ti kamun, Pathen kathangvah in. Hiche chu nu le pa ho aman tamin amaho jal in Pa Pathen ithangvah uve. Chule, kipa min, Good Friday ni tuni ho hi, lamkai hon koma chun kaseiyin, pate ho, pastor ho khat le ni gong uvin, amahon sena kingai le kanom uva le kati uvin ahile. Amahon niseh a sei thei uve, nangni na ong ji hon pon, nakiseh pehpeh na chu nasei hon ding ahi atiu le kanil thei poi. Chujongle, tuni nikho hi, ministry a gamdang a, kum 19 kaum sunga, ka chance lahna ji dinga, ahoipen chu tuni hi toh Christmas ho hi. Hiche nia hi Hindu, Muslim ho lah a, Sikh ho lah a, Pathen helou ho lah a, tuni nikho hi, Pathen thu hoitah Lungna chimsetna akiphon thei ni le program kigon thei ni ahin. Hichu vannoi hetna, hetpi hi jeh uva chu, in jong program chu kigong thei ahin. Kum lhunga khun tuni kho hi kingah jin. Chule Christmas ho kingah jin. Eiho chun angai ngai a igel u ahitan. Amaho koma chu Jesu Christa apeng mong mong e, athi mong mong e ti chu lhut theina nikho ahi jeh a chu chance kila ji ahin. Punjab a ka um laiyin, nikho hi ka ngah lal mama uvin, tu nikho hung lhun ding hi ka ngah tauvin. Ajou tun kang chun ka kihoupin ka tohkhompi pa. Chi Makalpura kiti langa chun, quarter lui gamla khat hi aumin. Hiche lai chu ka thumin ahile, hinge atiuvin. Hiche quarter lui la gam ong la khat na chun gangchal in, auto ho ka kireserve in, pon ve, pon sil, sari, ka nei sunsun chu ka pouvin. Hiche lai a chun gamla chun ka gen uvin. Amaho chun angai, adeipen chu ipi ham tile damna deipen u ahin. Kei chun mi asudam thei e, tia kho agel uva. Adang chu ka pengthah ding huhhingna ipi adu dam lou, damna chu adei jeng u, adang adei lou. Ahijeh chun lai mun a chun pon ka kan uvin. Soundboard khat ka kichoi uvin. Hello, hello. Damna ngaicha ho Jesun nadamsah diu ahi tia pasal khat in announce abol chu. Alhai soh lhai tou se chu kikham uva, hung kikhom u le mi tampi tah ahi ta. Hiche la chun gangchal chu minute 10 jong lhing lou. Jesun eingailut dan u le eiho dinga thi a thodoh dan le, van le leiset neipa ahi dan le, a Pathen hina le, achate ihinau pa hi. Hiche chu gangchal a minute 15 sunga chu, Hindi pao a ganna thei pen a chu kisei in. Hiche va hung lut ho chu, laila chun, forest a natong khat, officer khat hi apengthah man in tuchan in Pathen ahou dan in. Adang vang hi ka hetapon. Hiche ama chu cancer natna nei ahin. Hiche lai chu hung lut pa a, pastor pa hin, ajinu hin, keiho team ho chun taona ka manpi u le. Achu nasudam ding hi Jesu hi tahsan in. Ti seh seh chu kisei thei. Achu ama chu adam man in, Punjabi pa chu adam man in. Tuchan in ama tahsan dat tan um in, adang ho vang ka hetapon. Hiche chu thu ta kisei chai lou lai minute 15 hung lhin kona chu Christian dou ho hung uva, hiche mall a mi khat ka koi pau chun gangchal a phone ahin bol a, kino uvin e, nangho sugenthei ding Christian dou ho nathat diu mi ahung tai, atiuvin. Pasal 20 val ahung kitol uvin. Ka mun hung lhun kon chun a chu ka van ho chu tai ka jil doh uva, gamla a jam loi, lamlen a jam, hoilai a ka jam cheh u. Kei jong chu ilap dan deh chan u. Ana na ka u tapu cha chingin, Muslim ho khat ahin. Jaldi, jaldi, jaldi atin cha chun ka nao ka kidop lut na. Apa hong chu hilanga jam u tam ka kihet to gam lou ta cha jeh chu. Cham tu chai lou le sung hi meithal kichoi uva. Pathen kihou chu athei da jeh uva chu. In da lou. Tun kan chong chu ka gel don ka jam cheh u. Hi ni ho hi vangpha ve bon cha kei uva Pathen hou ihi. Ama hena sasa nom behseh le kingolsah thu hin koima cha hai um pon. Anom mong mong in. Nilhum ken lamlen a kitao, nilhum ken a koima chan sung in ihung sep pouvin te. Akei hina mong a GMFDI, alou le Mitchol bai ho, Chinkholam atiu le hachang u thai mo mu sinai nuisi thu ahi in. Christa jal a kikhopna mun ho koima chan tuchan a igam uva abului ti kihe kha nailou ahi. Pathen ka thangvah in. Athum akai tabang a aloupi dan chu kasei ahi. Hiche hi eiho dinga niseh hi Good Friday hin, niseh hi Christmas ahi. Amen. Aden kei le evangelist pu dinga suna, sujing kah pat a nilhum kei a kasei hon chu hiche chu ahi. Hichun tuni hin seinom kahouvin phat pung 1 langa hung hidoh kit tan. Phat hung kichai ta hitan. Hijongle timing dal ihi jeh chun hin ngavah ing kating. Pathen ahina pa le eiho ihina pau hi kasuhlat nom e. Good Friday. Jesu Christan ipi dinga tunia hi, hiche genthei a thoh a hung thi a, hiche chu ipohna na ipi dinga ikao a ipi ti ham. Alehlang bou ivet jiuvin, abul lang ihet lou jiuvin, hui anun phat le ilhu ji tauvin. Meitei nupi khat in, Pathen hou thah khat in, Jesu Christa ahung le athi thu, film tabanga serial atho kha ve in, Pakai Jesu abolnau avet chu alhi pul dah dah jing, imai, imai, imai ti jing. Abol avet athao, thingkila akhat beh u, ana atenga sun u, linglukhu akhuhpeh u. Imai bema jing bang ngam tare ta tija. Ahung kile thuthu chu naneh diu ahi ti hi chu. Atopna lama chu athi tan ahile. Sakthu hero si candidate a jing ning tare tin TV a that tai ti chu. A hero pa chun phu an lah ding chu anga le, phu an lah lou phat na chu, hiche hero pa hi ahat lou e bou ve, hiche serial hi vet lou ding ahi ati. Keiho haosapu'n, gal lai tol lai hile, kivoppi thei behseh a koi lou tabang chu ahi. Nom asah. Avaihop jong hi, suchil chapchap henlang gangchal chan ima jouse kiche chapchap mi lha le ti ka haosapu kino ahin. Gal lai tah kivoppi thei jong ahipoi tin alunghang kei in. A Meitei nu jong chun hero pa hung hat teitei ding titi jongle, ajou le, hiche ho hi gunda ho hin that in tin hin bolna ta ti chu. Kei dinga thi ahin, kei jeh a hichan athoh ahi ti pa chu ahet lou chu. Hijeh chun ataitom paipai ahin. Ahile tuni in, Pakai Jesu Christan eiho eilhatdohna diuva hi, ipi program ahin gon a, iti chu Pathen chu hunga cha chu cross a hung thi a, ipi iti ham ti hi, hoitah tah khol jong imlou maithei u chu. Anikho dungjuiya hi kihou ji ahi. Aphat dungjuiya hi, eiho le eiho emotional kipe a, kipana jong revival jong kei lei kipe a. Christmas le lam teitei ding, vohcha neh teitei ding. Good Friday ni le chun lunghem tah a kah teitei ding ti tabang khat khu, eihon nature a, ipi ham khat culture tabang a khu inei doh u ta chu. Tunin Pathen ahina ga ve ta diu te na. Pathen chu itobang hija, ipi chu agel a tuna nang le kei ihung lhatdoh ham ti pa hi, ihetsau hijongle, Bible them tahtah, lekha them tahtah, thuhil them tahtah, pate pute um jongle, numeicha hijongle, imacha helou hijongle, katahsanna le kamuchitna hi, neocha kahin suhlang nom e. Pathen hi ipi jeh a Pathen hina, Pathen hina hi ga ve ta diu te. Ken kana khol hi, kana dei chu ipi ham tile, kum 13, kum 4 kahiu hin kanu hin, Pastor pa ho ahung uvin, tuchung Good Friday a hi baptisma program um ding ahin, nungah gollhang a kilalut sese chu baptize in nachan diu ahi atin kanu hin baptize chang dingin kei le ka u hi isei lhonin. Ka u chu kavet le akigu tan. Hichan kei hi thinglhang in ahivang a chu, ana nom ji malai in ho chu, insung langa kakal touvin, taona kaga mang tan. Pathen, tuni hi baptisma program ahin. Baptize chu koi ho chang ji a, koi ho chu chang ji lou ham? Itobang chu chang thei a, itobang chu chang mo ham? Tunin nangin neihoupin tin, Bible kasimin taona kamang tan ahile, akidan dan chu, Mark 16, 16na khu, gupna khu kakihol doh in. Kave tan ahi, kasim tan. O, Pathen hi aphat dan le eingailut dan ho chu kamu in. Mihing khat kiti chun ikum atam mana chu baptize chan a, khanglai a ilut phat na chu baptize chan dei pon. Jesu Christa kei jeh a thi a thoudoh ahin. Kei ama thi banga kathi a, atho banga katho ding ahi ti tahsanna le huhhingna le hiche pengthahna chu kanei teng le bou, baptize chu avetsahna le kitepna tobanga chu kabol thei bep mai. Kakum alhin mana baptize kachan a, baptize kachan jou lang peh a ol a kapengthah dei pon. Pengthah masatna, Jesu Christa kahuhhingpa le kalengpa tah kakisan a, athi banga kathi a, ahin banga kahin ding ahi ti tahsanna kanei jou teng chule baptize kachan bep ding. Pastor Daniel chu kanil tan ahi. Ama hung jin. Pastor pa kati le hoi tin, kei tuchung baptize chang ponge kati le. Ipi din namo boi atin. Kapengthah nai hih e. Nei pengthah sah masat in ajou le kachan ding ahi kati. Achu chu jou le chomkhat haosa te nai toukhom diu, ikihou diu. Hiche jou teng chule baptize kibol ding, kimo bol ponte atin. Akijong chu haosa te na chun kache tan ahile. Naote ho, Jesu Christa nangho nangailut uva, nangho dinga thi ahin, thoudoh ahin. Tuna baptize chang lou chu marriage gollhang abol thei lou ding, lhana jong hiti khatin program tampi tah ating e tin, dan tampi tah eisei khum uvin ahile. Hiche ma chun kei kalung aha hi mo cheh tan. Nomo sa hin kei baptize chang pong kate. Huhhingna dihtah thi lungmonna kanei teng le chang tang katin. Kakhoho kaloi jouse chu baptize chang uvin kei kachang a kachan lou. Na thu kha le ti vai mu dau. Ahivanga ken kadei chu ipi ham tile pengthah louva baptize chan chu kadei lou jeh chu kapengthah lou lai jeh chu kachan lou. Athu khatna, anina a chun, Pathen hi itobang lom lom hijeh a ipi tile kei dinga hung thi a. Ahile thil hijat hi vannoiya thil hijat mong mong a thilsem hi ve mong mong tang un. Thingphung jong chi ijat ham, nga jong chi ijat ham, sa jong chi ijat. A thilsem mong mong hi gel tauvin aloupi dan dan hi. Hiche lai lah a chu ipi tile mihingte hi hibanga hi angailutna, mihing hi iti asem chom a, ama mihingte dinga thi dinga hung ham ti chu khol angai e kati chu. Kei khol dan kati chu. Thil khat ding jeh chun hung thei chu hijongle, mihingte angailut dan chu, lei mihingte alhat dinga, lei mihingte ahuhdoh a, ahungna dinga, a program le a plan hi thu mong mong. Hia chu leiset miching ten ana het jou lou. Chule leiset a miching, mithem, milen, milal iti tiu hi, eihon henge, Pathen in apeh chihna, athilsem ho hekhen thei le, athilsem ho chunga vaihom thei le, kiloikhomna Pathen in akoi atun ho chu aum nai, Pathen thangvah in um hen lang. Leiset mihing kiti hi Pakai masanga ibonchang keiva tangngol tobang ihiuve, amen. Hiche nop diu ahi. Pakai masanga aching, athem, alen, alal khatcha aumpon. Pakai masanga lungmul tobang, lungtol tobang ihiuve. Ipi jeh inem, jing, ahiloule tu pungkah khat jou phat le ipi hung lhung dem ti he koimacha aumpouve. Leiset a chingpen pan jing le ipi thilsoh ani hung soh dem, hung soh lou dem, mi ijat thi dem ham, ijat ihin diu ham, leiset a mi chingpen pan ahe dem? Scientist pan ahe dem? Ahet lou. Hia chu lungmul ati chu na. Mihingte tangngol tobang, lungmul tobang. Imacha ahilou. Hepan phante ti dan dan a, eipui dan dan a, step khat step ni la, thil hetna, nangin hiche thingna khu athatna lhumin, hilei noiya thil um mo ti hin, hiche thao khu kijang thei in, hiche tui khu atheng e ti chu, Pakaiyin chihna eipeh uva, ihetna eipeh uva, ihet thu hijeh. Adang chu imacha cha, Pakai lungthim he le, Pakai natoh ding, sei masa thei le he ding mihing khatcha peng lou lai. Hia chu imacha ihipouve, ati chu. Imacha nahipouve ti. Ahile chu imacha helou te zero tangngol tobanga va le len ho chu hepan ei-it dan u. Ipi dinga tuna eiho hung lhatdoh uva, eiho jeh a hung thi ham gel ta diu te. Ipi program ahin gon am? Van laltouna a seraphim ten asun ajan a avahchoi uva, van laltouna touva, malai thempu themgao te hon jong amin pan ngam louva Yahweh ati u chu. Pathen ati jing lou piu chu na, Yahweh, Jehovah, Jireh, Shalom. Akounau chu chom chom in kou ve. Direct a ama chu amin jinga jong koiman athupi dan chu. Avah jong sun lai nisa sanga vah jo chu. Damascus khopam a Doctor Solchah Paul in Christian te douna dinga lekha agalah a, Pakai dou dinga hung kipatna chu Pathen in adang amusah lou, vah amusah chu. Achihna, a doctor hina, ajat anam angailutna, akisonna pa chu, amit vah pa chu ahin lah mang peh a chu, aman kho mu talou pi chu la. Kho mu lou a chu akho mu theina dinga angaichat le, akho mu theina hinpi ding adang um talou chu Jesu mama. Jesun alhacha ima hilou, athempu pa asol a kakimupi sah a, cha cha taopi a kho ahin mu. Hicha chu Paul in jong ama zero hi kihet chu. Jingchan kho mu nge ta kinepna ding anei talou pi chu. Imacha ahilou dan chu Pathen in ahetsah. Avah dan aloupi dan. Ahile hitobang vah loupi, hitobanga len Pathen chun, vana um hepa chun, leiset a amihing semte, ami semsate hi ahin vet nai le akisih e ti chu. Ipi jeh inem avel avel a melchihna tampi a kou a, ahoupi a, Pathen in alungsetna, angailutna ahetsah vanga amahon ahet thei talou. Pathen adou ta chu. Babylon in asah ho bang chu tijat um dan na. Pakai panglouva sadoh dinga kigel u boi thotho. Sodom le Gomorrah chu ve tang u. Vantil ho asol jinga jong ahuhdoh theilou thotho. Ahiloule Noah kong sui laiya anuisat uva. Hicha jong chu anuisat uva fail thotho. Pathen in na atoh lou chu melchihna tampi a-o hile, atah hile, mang hile. Akhang akhanga Bible a Old Testament khanga pat a tuni chan Pathen in kichol louva achate hi ahoupi. Imu khalou pi chu. Pathen hi kichol khalou pi chu. Tu khanga eiho dinga akichol dan a igel u hi dihlou pi chu, kichol lou pi chu. Aban, abana chate khat ahin jahpeh a, ahin houpipeh a, akhang akhanga na ahin tohpeh. Hallelujah. Hiche ho jouse chu ipi ham tile, a plan chu ipi ham tile, kachate hi huhhing in um teitei hen ti hi chu topic dang hilou pi chu. Kachate kathilsemsate hin, ajeh chu eiho hi, imin u jong hatlou, ithao jong hatlou, ilungthim u hatlou. Tua jong athi dinga kigel khat cha umlou piu chu. Akidan dan na. Niseh a mithi kivui vanga khu, kive kiu ko va la, kisa kakivui da, ahung kikap ma. In hung lhun le, athi ta chu meta kikoi jing. Kei jong hiche tabanga kathi ding, kache ding ahin. Kei ama chu alhunna ding chu nahet chu la. Alhunna ding mun hi ti dem kei jong kache ding ti kigel kiumlou chu. Hijeh a hi serious lou. Ini ham igang ham khat na hijeh a chu kata kikap ma. Aban umlou. Kapu neo, Najang a kapu neo hi. Ju kham le bui a bui hi chu. Isopiu Naga ho thi ho hin pu gari a Najang a hon kham pau le. Ai, ama chun ha kamin kikap le ngailu ta chu gari chunga chu kal da thilonga chu ha kama, ta kakap ma. Akachai phat na inaonu pi ra nupa ra. Numei ham pasal ham ta doh chu aka chu hetlou chu. Khuti ka. Kei le evangelist pu ko mang na um kha chan na la nal chu. Tuibong lhanga khu mi aphin a evangelist Chinkholam pu kahe. Jalman tupa kahe. PS khu kanu u ahi. Atia. Ju dona Tuibong lhanga khu na kitom hi chu. Lai kahung lhai hon le dukan khat na ding in tin Chinkholam nahet uvem kati chu. Keini gari a kakikham na kavet hon. Evangelist Chinkholam khu nahet nu chu na ama khu katunu ahi. Ati. Kei mina chu dukan a chu Jalda kichu. Kata kama nupi ra nupa ra ti. Ata jong Pathen in hou vai bang si so vai ka vai pu nat vang uva chu nupi ra nupa ra khang tare ti chu. Ihelou hi chu. Ipi laitah chu ka diu ham tunin kigel ta diu te na in sei diu Pathen hina kasei. Aloupi dan dan chu, nang le kei eihuhdohna dinga, hiche van le lei neipa chun ipi program agon am tile, hung kum lha jeng hana mun khat na, hung lha jeng le, ava ai thi gam diu chu, imin u chu jou kei diu chu. Khat chan ivet theilou diu chu. Hiche jeh a chu, leiset a thil hijat asem la, a-it pen le alim le amel a sem chu eiho ihi jeh uva. Hiche lhagao ichan khompi, ei jeh uva chu eiho lhatdohna dinga, hiche van le lei neipa hepan, kum 2000 masanga, program agona, hiche leiset mihinga, naosen a hung penga, chule kum 33, mipi lhingset banga, tahsa hinkho mana, tunia hi. Juda te ahilouleh, achenna Samaria, Nazareth ahilouleh, amaho amite ho chun, ama hi ka Pathen ahin, leng ahi tia tahsan thei talou piu chu. Ahi chu, mihing hina lhingset kum 30 val, mi lah a aum jeh a chu. Juda gollhang ahi bou ve tiu chu. Khatvei lang Indian ho jong ahet lou piu chu. Juda gollhang ahi bou, Jesu hi Pathen ahi ti lou piu chu. Ipi jeh ham itile mihing hina lhingset na, nang pen banga, kei pen banga penga, nang thoh le kei thoh hi thoh a, ima jouse tahsa a, 100% God na hunga, 100% man na hunga, aman chua chu na ahin toh chu. Lei mihing miching ten ahet khen thei talou piu. Anung jong ajui thou chu. Ahivanga, in mun khat tou kinei in tin aman mi sudam thei inte tia jui mai mai tama tam. Atahtah a, Pathen mong mong e ti hi akivah vang uva tahsan thei lou chu. Pakai in eihoupi nau o jong hi achang ni le kei le evangelist pu jong kalung hon dong ji. Lhagao gam, lhagao phat ahitan, Pathen in eihoupi uve, inam uve le ti chu 100% katahsan hon. Ahile la, thil dang khat hin jang le la kihethei mong mong lou ding na. Mihing khat ahin ja ta jeh chu, amihing pa person jong chu kive ji hi chu. Hiche laitah chu kiboi hi chu. Juda te jong chu aboi nau chu Jesu chu amihing hina person a vet jeh uva atahsan thei lou. Jesu jong atama tam chu min. Na, ama seh seh Jesu hilou pi chu. Jesu tampi tah. But Nazareth Jesu chu i Pathen ahi. Hiche va hi ama lung u dong ta chu kasei chu le nupi gai ho jong lung dong. Kigai cha Mary jong gai a, jong kigai a, ama jong gai a. A Mary oi a chu Pathen ahung pen ding chu hoiya inop tah kei diu ham na. Atua ban ei imacha cha kijao lou a, thuphong a la kijao lou, ledoh a la kipang lou, akap bep siuva kipang a. Aledoh pa le thuphong pa jan a, amani beh khai, amani neh thei sema kipang a ban, hibanga ei kidem a. A Mary chu ti demna chan da doh. Numei kitup lou ajol na hi khu me. Pasal toh kisukha lou a gai kiti mong mong phe ati diu bou chu. Ka nu te ho, Haokip nupi ho de din, ka tahsan ta la ron thi mang keng e ti diu nalai. Ka tahsan he mo ti ve ta ron thi hap nalai diu. Ka nu ka kilo a keng ka han si na chu. Ta be chu me. Alunghan thei di dan dan u chu Mary kai chu ama diu hi chu na. Iti dan a chu ama oi a chu Pathen hung peng dan mihing hi chu la Mary chu. Hai thei poi, thei poi, number one sei vine. Jesu ga hi kit nalai ti ro tai tom u chu, athi toh ka tai tom chang bou chu me. Tu chan a tahsan nai lou pi va. I gam uva tahsan lou dimset nalai le Jesu Pathen ahipoi ti dimset ni la. Khatvei Ephesus ka simsa pang chu na tahsan lou chu. Jesu chu Pathen ahi ti lou piu chu me, Juda gollhang ahi bou ve. Ajol gai ahi bou ve Mary chu tiu chu. Koi koi toh kijol gai sa ham Pathen jong ka lungdong. Adem nau koi vet na hile. Nang le kei chu koni lhaso ta ding, atahsan thei lou piu chu. 100% God chu 100% hina sese hung le, lei mihing ten ina san thei lou di jeh uva chu 100% man, mihing hina 100 jong anei. Hiche lai tah pa chu kum 30 val ahin thoh ahi, natna jong ahet, gilkelna jong ahet, dangchahna jong ahet. Hiche lai tah ahung a chu, nang le kei lhatdohna ding program ahi jeh a chu, na kidang a toh a mitchol bai adamsa, thilha sanga anodoh a, tuisih lengpi tui asosa, melchihna tampi abol chu, atahsan um a, tahsan lou um hi chu. Beelzebul ahi tiu chu. Nazareth khomi ten. Hiche Jesu kiti pa Mary oi a hung peng pa hi Beelzebul ahi tiu chu. Thilha ahilou le, thilha nodoh doh ham atiu ta chu. Thilha ahilou le, lengpi tui, tuisih chu lengpi tui asosa dam atiu ta chu. Thilha ahilou le, nga ni le changlhah nga chu, mi 5000 val iti vah vah dam. Hiche pa hi thilha mong mong ahi tiu ta chu. Thilhan thilha nodoh le thilha lenggam bei talou ding ham ati. Pathen in Pathen anodoh thei pon, thilhan thilha nodoh thei poi. Question tampi tah, evangelist nu, evangelist pa. Doi le kau na man hon phat le phai langa sol hon in e. Num i sah thei u chu, tangngol chu hi u chu me tahbeh a. I kei jaona i hi ve, imacha i po ve, mi ngol ngan i bou ve. Hibang lom lom a hepa ni lungset u kidang. Ipi ti ka sol hon da ham ti le, kau le doi na man hon o kho phai langa sol hon nang, meilhou ga pe sah ve ne. Ipi sei vam ka nuija, pipi chang lou interview bol nang chu i doh chu la mang chu na bui dan. Phai langa i sopite ho, Nazareth Jesu a Pathen a kisan ho chu thuchom hitale, asang lou lai ho toh, amaho chu inko khat hiu chu. Iti amaho koma na sol a amaho ga eng bol in na ti thei doh. Amaho na target chu atahsan chate bou target. Chinkholam nang, Thanglenshei nang ji, atiu khu la. Na le imu khu la, ka kidal jiu khu la, in ko jiu. Phat gal masang jep ma nunga khat dede chu, touna chunga kho na tou a sama na pe a, kan kote phone in bol so. Chinkholam le Thanglenshei hin ko vin amani toh kimu ta hung ka he. A sama suna humpi tabang a ta ma ka chate na kichau. Kei nong ka me cho hon kan dal hon lang kan dal hon. Kot kan pha hon lang. An ti cha nal chu la. Ka kitham chu a. Amaho chu ni ho boi target a phai langa ipi a bol diu. Ngol thubu khat. Min ama sopi chu na, ti na na chanu thana na kisol le na ka tha mong mong doh. Ahilou lou i sei jiu chu na ngol thubu u chu chang. Pathen in ngailut dan dan u chu ga gel mong mong tang o. Mihing te chu ama lim le mel a hung a, mihing te hi. O, aman nat ahepoi, imacha ahepoi i ti lou na diu va. Tahsa i thoh ding sese aman hung thoh chu. 100 hina pa anei a, 100 hina mihing anei a, 100 na hina pa a thu asei teng le, kacha, nachunga kalung a-oi ati ji. 100% man, mihing hina thu asei teng le, Hepa, kahinkho hi nanga ahi, nakhut a kape tai. Kalhagao kalhaipa ti ta. Hiche kikah jong khat beh a chu suhchil u ngai chu na lungboi tama tam. Iti dan a bang le hepa ta, bang le kachapa ta, achapa kilungset ha, pa kilungset ha, kalung adong tave ati. Hia hi counseling hall a khu main topic a Pathen hina kasei ji hon. Pathen hina het ngai chu na, aloupi dan chu. Hia chu mihing hina, 100% mihing hina athohna ho chu vetang o, bai naisah ham. Ana dammo damsah jong le thilha ahi tiu. Thilha nodoh jong le thilha ahi tiu. Thil kidang abol jong le Beelzebul lengpa ahi tiu. Thil khat asei jong le ama hi kipathen sah ahi tiva. Hita chu hingthei a lha lou chu, ama nasemsa, Herod ho leng ho tahtah, miching ho, mithem ho tahtah chun ama chu adou. Puan khulun thusei leng kei leng amo chu kasuhmang masat pen di. Ipi jong chu gel lai chu, chuti kidou sah sam kalung le han chu. A cross a chu kikhetbeh sah ngai lou, pi a khen sese chu ban le thang kum ding. Tuna kigel u te kati chu, gal ijo diu nam Jesu nungjui hiu chu, hallelujah. Christa nungjui hiu chu eiho hi. Ipi chu ahung bol a ivetsah u ham kati chu. Tuchung camp a, keiho KCC Gambih camp a, thenna hinkho thu kasei le an viral sah uvin. Ka insung mite koma kasei chu. Thenna hinkho mang ute. Alhacha lailai, ana tong lailai, hetthei lailai in, church office dunga, khaini nane nau, beri nachem nau, chowkidar nun, ahe he jeng chu jachat nom e kati chu. Thenna hinkho mang ute, amasapen a, thenna hinkho mang lou eiho, KCC te ive. Itobang ho chu kisei le ngainom ham kahet lou. Hibanga thuman tam kisei a iti ngai dau. Hiche pa chun angol ngai thenna hinkho man ngai hi chu na. An dem pa chu. Ama di jong hi chu, kei di jong hi chu. Hia chu thenna hinkho mang ute ti chu, nute revival camp ahi jeh a chu kasei hi chu. Hilai khon lah ro van. Viral sah uva ipi ipi sei u tam. Ale Satan hou taute, ju le sa ne taute, kham taute, jong taute kiti le, a viral sah diu ba. Jui jat ve to. Evangelist chun jong u te tai jon diu vai tai ti diu ta chu. Kipah diu ham kati chu, kham theina tapou te, tunin kikhu diu te kati chu me kan kute. Hepa Christa nungjui hiuvin, ama thohna chu ngainom maimai louvin, hinam ti chu kikhu diu te kati chu. Itobang a thoh am, nang le kei ihung lhatdohna dinga athoh khu mai thu hilou pi chu. Mai thu hilou pi chu. Seiset japina athoh a, athoh khom tenga, kei jong nikhat hi kakigel chu. Leiset a kicheng in le lou jong kidei, nihchen ponsil jong kidei. Ahile hiche chu kavet le alhung khat cha cham lou pi chu. Nikhat ikiadoh le achul le kidei talou, athah kidei, kipana jong chamkim lou. Noida jong chin khat kakichoh got nom. Kapau hon pha nasa le bol jeng tang o ati. Achungnung pen a chu Shah Rukh Khan achen ding dehset na chu kadei dehset hi chu. La khu la tau tin, kei chu four, five, six na chu Shah Rukh Khan a dei chu. Kadei. Ale kapau koma hiche vang chu kachen le umden ding kahitan. Hi leiset thil alhung diam poi papa. Ven tuni hin. Jesun Christa nungjui ta, Jesun ken group khat kasem chu Christa nungjui kati chu. Christa nungjui ken Jesu thohna le Jesu umchan chu katho louva, ama tobanga chu kakigel louva, ama nung chu kajui lou le ama kom lhung naisai pong kate. Jesun leiset a inmun jong anei pon. Hilai in a chun ageh jong akiti pon. Chungleng vachan bu anei in Jesun bu anei pon. Kei dingin ahung thin, kei dingin ahung thoin, jum le ja seiset tampi athoin, ahivangin eidalha pon, kamchang khatcha jong akisei pha pon, kam khatcha jong mi jahda ding asei pon, keiho jouse dingin athoin, chungleng vachaten kingapna di bu neocha cha neiyuvin thingphunga, Jesun anei pon. Hiche hin leiset thil jouse hi e tabang in kagel in, nikhat office che ding kangap tapon, katha sen, sum le pai kamu ho jong chu kadei tapon. Imacha deipon, Jesu nei leng ama kom kalhun le phai tai ti chu kagel doh, kakigel lha tuna Pathen na katoh. Leiset loupina hi dal le agamlha cheh cheh. Asang cheh cheh, athuh cheh cheh. Standard tah hin jongle nom in, haosa tam jongle ching tam, mihing chu dei dei kibol thei. Hijongle, tunia thupi pen a kagel chu, Jesu nungjui dinga Pathen in eilhatdohna mantam dan dan kahet nia chu, kei aum thim thei in kakigel tapon. Leiset a nei le gou, neh le chah hol a thi dingin kakigel thei tapon. Pathen nanung kajui a, nangin nangailut chu koi ho ham, nangin navet nom chu koi ho ham, nangin nalungset chu koi ham ti Pathen kadoh ahi. Pathen in meithai chaga genthei te le mitchol baina kong chatmo ho angailu pen. Hia chu Pa nalunglhaina hi khah le ta. Kakichup nem deh a, zero a kaum a, zero jong ahisa kahin. Imacha hilou sa kahin. Hiche mitchol bai ho ministry kabol a amaho kaboipi hi kahinkho nom pen in kakipah pen. Ajeh chu Jesun amaho angailut kahet jeh chun kakipah. Ajeh a hung ding kachate ni chu navet nom kei diu ahi. Mary le Neopi chu. Amani chu kum 44 ahi hon tan, nungah ahi hon in. Ahivanga tu, apati bung go, tang go, ati nalai hon in, chapang neo pao a pao nalai hon ahi. Amaho chu Jesun alungset in, khat nu chu anu le, Mary jong chu anu le apa um talou ahin, ihung pehdoh u ahitan. Chu chu igel phat amaho hoitah in amaho vet nom thu in, amaho hin sin kiti pa kho ha ha. Alung u hol ding, suhtheng ding, sil ding, adudu nehsah ding, kipah u ham, kipah lou ham, ilung hi kichol lou a, amaho lung kihol. Pathen eingailut jeh a amaho chu kamu nana ahi, amen. Hilou hile mupong kate, kei jong kol hon ham kisi si kam nei atile, mi thunoiya hita kakineosah zero a um thei ding chi jong kahilou chu pasal tabang hing kati. Jesu phatna le eingailutna kamu chet ni chun patchon bangin eisu. Leiset thil tampi boipi dia min deichat dem hijongle, Jesu tilou hi adang hi imacha deipoi. Imacha deipoi. Kei eingailut jeh a tuni khoa hi ipi dia vannoi in Good Friday ta observe abol ham? Kei hung lhatdoh ni. Kei dinga tuni hi athi ni ahi. Bible a jong ana ve ta diu te. Akisuhgimna dan ho le, tuna athohna thina thusei. Luke 23:39, 40, 49 chan. Chuin akikhaiya khang gilou teni khat chun ajon uvin, "Nangma Christa chu nahi lou ham? Nangma kihuhhing in, keini jong neihuhhing lhon tan," ati. Ahivangin khatpa chun ama chu adonbut in, aphoh in, "Nangman Pathen jeng jong nagin lou ham? Talan thakhat mana eini hi talan man ding dol mong, thil mong ihi lhon, ithilbol man bou ikisan ahi. Hichepa hi itile ima suhset neilou ahi," ati. Talen man, talen, eipaona, talan hilou, talen man. Suhkhelna talen man dinga lomtah chu ahin, ahivangin eini mat ding hilouva, hichepa ima suse lou pa hin tunia hiche talen hi amat ahin, thipbeh um in ta aloipa hi aphoh chu. Khatpa hin tahsa jong amu peh, khatpan jong amu peh, ahet lhon chu. Ama hi Jesu kitin, Nazareth khoa peng ahin, hitin thil kidang abol in, hilai jong chu mi sang hijat akhom in, hilai jong chun che abol ati chu, ani hon a ahet gelgel lhon chu. Tuna tahsan a hung lou ho tabang chu. A in mun a ahet kei lhon chu amani hin. Athilbolna toh chu avet kei lhon. Ahile nikho lhun phat na amani akipui a chu khatpa hin, "Pathen nahi lom, nang kihuhhing tang ipi dinga keini jong neihuhhing tang. Pathen nahile kihuhhing thei nahi lom," ti chu mihing chena lou a asei hi chu. Khatpa hin eini michonse migilou, talen man dinga kilom tah, eini ban itoh ga hon bou ikisan ding ahi. Ahile hiche laitah chu amani revival camp crusade na ajao hon lou vanga chu, apet tah lung kisihna neipa chun, He Pa, nagam nalhun teng nei hin tia Pathen agam a dinga het tah chu. Amen. Hia chu Pathen a dingin imacha vaigei ngaipoi tiu chu. Vaigei ngailou ahin. Ahile chea chunglanga isim ahile, ataitom uva, chil aset khum uva, anate ada nop nop a adai uva, gitah cross a puna ache lai tang chu amaiya chil aset u chu. Kihuhdoh tah na kipathen sah kei lou ham. Nang kiphun til a pat na kahetsa. Twiset lengpi twi nasosa neng kanuija kei hi bou chu me na kipathen sah kei a. Mitcho kho namusah neng chu kanuija mong mong. Ana damlou nadamsah chu i nahilou kahet. Atuna cross napuna naneh kha tai me. The ati uva chil aset khum u chu. Na kipathen sah kei le, kihuhdoh nang ipi ham khat beh chu bol tang ati chu. Tu chunga a-o a hung vil uva jong hi, kei kaphun. Nakou nom nom kikou na kei nikou sasa hin, Pathen nei le bol tang. Ipi na choloi khu nikou sasa, hitia nisuhmin sese nam, hoilang ve hen nati ham kibol tang kata kanu. Kakinah pi. Pathen chu, Pathen chu eijol lungdam chu, thumvei lang kakinah hon. Agam kalhun teng le kakihou hon ding kagel le kathanom a chu. Ahin kihethem lou chu kilunghan lou le. Hiche chu kouvin, hiche chu seiyin. Na Pathen kahi, nana mu kangailui. Kakamchanga kathupeh hi ngai hon in ati ji phat le. Oja Pu John chu thip ji ta chu. Akhel jong le pha, khah jong le pha, ta kho thip beh am ji. Akeinu chu kium thim thei lou. Bol hinge, bol hinge, kibol o, kisei o. Alungthim uva Pathen nei le thu sei masa tang. Ipi le imacha seilou ba keini sol ham kati chihna hi chu. Pathen chu eile suhtoh masa ding jong le isol hon ding chu. Kahenai, nikho khat le themmo nachan louna dingin kol in e. Ha kasa tame, ha kasa tame. Keiman kahenai, Pharaoh banga alung kasuh tah ahin, kol in, nikho khat le akisih louna ding, o, ana dom taleng, o, anti ding hi. Leiya mihinga kahung lai in jong, hiti chu neibol ji ve. Eilhep lungmong na ana hon. Acha chu kakol le. Kei Chinkholam kahe heu kati le chat. Ikihou talou. Ihou lou atam dan dan he. Kare, kare, kare. Pathen kathangvah e. Nikho hung lhun loi loi sei chet kal kangah lal behseh. He pa amaho hin nalan nang kei hung tang. Ahethem lou sese ta kei nipui tauvin chunglanga kihou taute ti ding bou he. Chuti lou chu. Leiset a upai um talou chu na. Ache phat lai a hethem lou hong chu aboi ding dan u chu. Amin cross puta jong vo hibanga thilpha bol a miphapa atiu chu. Sepai jalamkai pan, vo ama hi mipha ahi, hallelujah tia Pathen athangvah ta. Adang hon ahetdoh theilou piu chu, sim ute na. Hallelujah. Athutheng a sim ging ute. 23 na 44 to 49 chan hi veu tin. Matthew 27, 45, 56 na jong amin, Mark 15, 33 to 41 na jong amin, John 19, 28, 30 chan na jong athu hi kibang ahin. Hijongle Luke a hin simdoh inge kati. Hichu nidan gup don ahin, chuphat chun nidan ko geijin gam jouse chunga thim ahung jingin, nisa athim tan, chule houin a pondal len chu alailunga akeh lhan ahi. Chuin Jesun aw gingtah in asamin, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, atin. Atan tai. Hallelujah. Chuin sepai jalamkai chun thilsoh umchan chu amun, Pathen avahchoi jin, hichepa hi michonpha tahbeh mong mong ahi, ati tai. Hallelujah. Chuin vetchah chu ve dinga hung khom mipi ho chun thilsoh umchan chengse chu amuvin, a-op abengin, akinungle tauvin ahi. Chule akihetpi ho le Galilee gama kona ahin kilhonpi numei ho jong chun galkanga adingun, chuti thilsoh ho chu amu jingun ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Jesu Christa apen hile, athi hile, ahin he masa ji le, ahin mu masa ji le, galkanga ahin jui hi numei ho ahin. Tu chunga jong Pathen eivil nau, eihoupi nau hi, numei hon iha tahsan masat. Pasal ho sangin. Kavet le numei ho hi Pathen in isem hoi mong mong u chu na. I design u jong gel mong mong tang u no. Thilsem lah lah sem hoi pen ihiu. Koi ham numei kave dai ti ding a na. Isam u avet u, hoi asah u, imai u avet u, i-apple ho avet u, hoilai lai avet u. Ahoimo khat cha umlou hi la. Nungah hoitah khat nungah kapum vet nom hi ati am hi e. Tati asi ho loi jong khu numei amu le mit kou liu liu ve, ato thum ve ve. Jingkah le ichanu Esther khu devotion a hung ji cha. Kapu Songam ho, kapu Ankholun ho loi jong taona manga hung jiu. Esther hung lhun ni ni le khun tao chai vah jiu chu kavet le. Pastor Thangneo ho loi jong. A Esther chun amen tana chi doh kha di hui kichang ta vet nom u chu. Ahoi jeh a khun a. Ti so jong numei vet nom u. Pathen in athilsem in numei ho chang in lung-oi dehset inte kati. Oh, evangelist pun counseling a mi nei pouven ti ho kama ji dan dan ho. Thei ga ne jong na ho nei ve, ima jouse si puro nei ve ta. Kachi lou ni ni le counseling a to ho khana ne o chu. Kei kachi su ja ka ga hu ro ji. Eden hun lai lunga chu Pathen to cha khen ta thu pi lou ham. Thei ga oi ngen lang ne hi da ti lam hoi a chi ro ham kati. Nungah hel a chi ham. Ahilou le hoi langa chu ipi khat a kaboipi a, mi thupi nam lou a chu va ro ham kati. Ava hatna lama numei nu chu min ana lhep lha. Amit tam ti ne chu pasal ho ina, na kei va Pathen a ngansena banga am hit hit lou piu. Mit tol le vin tin. 100 to pu le a ngei khu koi da den ha vin tin. Numei ho kichuti lou pi a. Ichate ni pi ne di, jipa ni pi ne di, ei dil khat kicho sanga cha mu ho di van kichon tin. Bazar lai chi le, thei tui khat don mu ham kati cho ORS khat khu, thiang hoi khat imu le kichon te ORS kidon lou hel. Numei ho hi phat mong mong tuni hin sei phat a ding. Pathen jong lunglhai ding. Tahbeh a kati. Hepa jong lungmong ta lai to hi kanu ji hi chu. Huna lho tu te vat in la lou bu la me. Asu tu chana ma nom ta to thei hi chu. Hilanga hung lam le ma te te di chu. Numei ho vet nom im dan u na. Pathen in vet tang u na thilsem la. Neo khat a figure hung um diu va, to hung bou diu va, hoilai lai hung bou di ho di, di vet nom um mong mong na numei hi. Ajim lou hi. Ahoimo pen jong ai nai kive le hoi kisa soh kei. Pathen in hoitah a sem. Hiche lai khang lai ang chu, vo Galilee gam numei ho chun Jesu chu ajui u chu la. Pasal ho nati lou hi hi chu. Athi a, athodoh a jong chu, ana mu masa ho, ti chu, sentry ho ana mu masat pen hi chu, na Jesu thodoh hi. Ahivanga Magdalene Mary iti nu chun, amu masa pen e tiu chu, dihlou. Hijongle, numei ho lah dinga ama chun, galkang a aga jui a, atahsan jeh a chu thonam ta aga jui le chu. Athi a thodoh nasan jong kamu chu me. Hilang pi a khu lhung tauve ta thusap ma pang chu. Aphamo lang tai sei vang vang numei ho kim da le. Pasal ho hi ching jong ching be lou piu chu. Thuning thukang het lou piu chu. Na, hilou hai. Atu khu langa kigep le he vin te, ama langa kigep le helou, helou. Jesu khang lai a pat na hin numei ho hin Jesu hi ana jui u chu. Chang lha le nga ni asa na chu numei chapang asim lou. Hiche lai hi hampang putna nei u. Eden hon a Lucifer in aga lhep lha thei chang a neh ta ni hoi ti mo sa sa jing. Hiche numeinu in hon na nga cha khe ding theiga na neh lou ding ti lou pi chu Pathen in numeinu koma. Pasal pa thu ape. Nam cha khe ding kitah tah na cha lo lou ding ati. Hon pam langa chu koi hung va liam ta chu ka gal dot le ka chu. Gul in chan sala. Ata jong i boinau thil dang hilou pi chu. Insung tampi anop louna hi, sakhao ni a ku jina lam vai boi. A phone u dihlou na. Thu khat a khun khat koi mitin, lok khat koi kit mitin, khat koi mitin, lok khat koi kit mitin, ho ding ti te ba khat. Kihe soh kei u chu. Jesu na lungset le Jesu nung hin jui tuni chana numei ho hi. Hallelujah. Itobang idam itai tom u jongle, Pathen lhacha tampi in Pathen na ina tol jing lai uva, tuna Pathen in athil vet mihing vet toh kibah lou dan, mitchol bai ho amu chu le. Hallelujah. Tuna eiho nunao chapang hon gal kanga Pathen loupina le athuphon ingai u chu la. Tujan a kul hung kibol chu kalunghang mong mong chu la. Attack hung kibol chu, nute hung lou hitam. Kanu hi ipi naseipeh a, ipi nahil a, niseh a chea chu taona hung ham ata in phin chu chapang khat. Nanu chea hung dingin kakou khapon, aluchang a khut kangam in nahung hung ding kati khapon. Nanu kamu kha he, jing le hung phat le ve nange kati chu. Jaolou pi hime. Nanu in nikhat na pungkah 24 sunga, ni pungkah ni sese Pakai hou chu nakipa lou ham boi kati. Kipana chu hijongle, ipi ham nahil u nabol u khu. Tao tao jing ding hun chi ding, ahung lhun jongle tao tao jing kathei dau chu. Ale ju don hen nang lam hen nang nanu chu bangsa banglhang suhnan kinei le nakipa nam kati le. Ahi chang chu kati ding ahi. Keiho deipa normal pa hin um le kati ve. Choloi ni pho pha va phone chu katha. Kasam sita lam katila kalung hi jap ha. Aneo lai va counseling kana bol kana hil. Kana buipi. Kana lungset dan u chu hi chu. Ahi chu anu chun eihet chil jeh a chu. Aman a in tabanga gel a, taona bul a pat a hung jao chu. Nangho hin ipi khat nabol uva tahi mi nam hi nasuhboi got ham hin ti ve to. Asei lou ding chan ahin kisei chu. Nahung tou ding kihou ding kati. Hia chu tabanga chu nunao chapang meithai chaga hon Pathen dihtah amu jo ahi. Amen. Miching mithem milen milal hon ahet khen thei lou bu chu achihna uva hisap abol. Kipa umtah hi ngaidam thum jong atam in jan ni jingkah ha khatvei ni jingkah tam. Nupi khat. Khatvei ni jingkah. Khatvei ni jingkah in katao hon lai tan nupi khat ahung in. Ahung mo kan. Ipi ham he o kati le. Mi hoitah, mi bolthei tah khat. Boi, nangni hi kana dam in kana seiset. Mi ngaidam hon in tin akap tan. Nangni kaseiset kadam in ipi dinga chu ho pou khu. Mi suboi dan khat, thil dihlou bol dan khat in kagel in. Ahile. Na thuseina khat na. Adem ho jong aboi ni le hoilang a jut ding ham hilai hin jotna atao kati. Ei seisei ei do hon jong achate athi ding ni le lai an polut thotho ti chu. Muntina apoh uva kidoi lou phat nan polut thotho. Khatvei nan uicha thi ni an kho khum a. Uicha chu nadam ding ahi ta. Taona mang nun akhut na atham in asunga kaosi khat akitung e, acha kang khat nan choi ding tin kachoi in, ui thi jong ni kakho khum in adam poi tan polut ta chu. Nangni koma hung ding kati le thilha ho e tiuvin ijat a uvin kahung lou kathohsah sah u le tin kam tauve. Daldoh mang jal thei chu Jesu ngailutna bun eikan khom lele ve. Eidem nu hon jong chu achanu thi dinga ama boi phat na chu kahung in kachanu kan solut in lai hin katou in thi ben katauvin he pa kathil dem hi dih ham dihlou ham adihlou le nei ngaidam kati le kachanu ahung lhua ahung pen a asunga thilha namat hon a chun hiche kon ibolpi ta dem chilai tilou damna ding poi kati tai. Hilai hin katou in chilai hin revival kachang in lai a kakisih dan tai. Tukal naseise hon tapong e nei ngaidam hon in tin kei jong katuh hon in taona kamanpi hon. Pathen kathangvah. Ipi jeh ham itile mihing hina keini chu neidem thei e hijongle i Pathen u dem thei ahipoi. 100% God, 100% man. Anatoh le athilbol le aloupina hi hegu jon. Ihet teng ule phatante. Mihem kidem tutu uva ipi a pang ding ham. Koimacha aching chom le hechom umpouve. Itobang YouTuber minthang hijongle chun nahe deh poi. Leiset chunga melhoi pen chun nahe deh poi. Lailou le, degree sangtah doctor ipi hijong nang vannoi a chingpen bang lang kahe deh poi. Ihet lou ding ahi. Pathen hina ban kihe jou lou chun ipi bol thei dem eini. Hiche Pathen chun mihing hina 100 aneipa thohgimna chu athoh a, hiche ho sese thoh a, nidan 6 ma pat a, nidan 6 ma pat a, nidan 9 chan, gamsung muthim a leng kihotna, vannoi in chuchu leiset in Pathen ahina chu aphotchetpeh ta. Hiche phat na chu, a-op u, achum uva, kisih uva, nasa uva. Vo kaden ipi dia kana tahsan ham. Amai Pathen chu hita hi ja ho. Iti dan a kum 30 val, asei chu tai la lou ham tiva. A-op achup uva, kisih uva, peng u ta. Sepai jalamkai ja um pen pa, aleng pau, asah pau chun. Ama hi apha tave, midih mipha mong mong ahi, ata, Pathen athangvah chu. Hallelujah, akidan dan. Adang ho chun a-op achup uva, kisih uva, o, ling kihot ta, muthim ta. Nidan ko a pat a nidan gup chan chu thil kidang vannoi soh ta, Pathen hina loupina kiphong ta. Herod pa chat thei lou dinga gel u chu chat thei ta. Jerusalem houin pondal keh ni kiso ta. Hallelujah. Akol hi dan hijeh chun. Oja pon ana sei a. Twisil lengpi twi asosa laiya chu nunao chapang ana kisim lou. Jerusalem pondal akeh nia chu tuna kulbit kachan thei ta. Hallelujah. Nang kei um talou, numei pasal um talou, ibonchauva mun theng ilut thei tau. Hallelujah. Malaiya chu dan um hi chu koima lut thei lou. Hiche temple sunga lut ding ho chu akenga khao akhi uva. Ho sina neocha nei jong hiche temple a chu lut thei lou. Ahile kum tina kilhaina choi ji ho jong chu, gan pum gu thilto ho jong chu, in maiya khu, thempu chun alhut ji uva, agimnam chu Pakai koma chia, kitah tah le lungtheng sel le, tipop lou helpi ho chu phatthei aboh ji a. Lungtho nei puma, maicham gabel a gache ho chu phatthei chang lou. Kum sia kilhaina ibol jeng u, ichonset u kigeldoh jeng bei talou. Hia chu mun theng chu mi jouse lut theina dinga kot ahon a. Gan pum gu thilto kituh tuh jeng chun nang le kei eilhatdoh jou lou phat na chu ama chu gan pum gu thilto banga kituh ta. Hallelujah! Pathen loupina chang hen lang. Katha anom jin, kakipah jin. Hepa ngailutna asang e. Kidem tua ga thumot seiya mo eu eu dei poi. Khol ute, Pathen hi khol ute. Iti lhatdoh uva itobang chu ham i Pathen u. Aloupi dan hegou te kati chu. Hiche laiya kilhaina muna chu kilhai ding hilou. Tuni hin kilhaina hin kichoi ding hon kaden. Kei jaonan vakhu jong choi jou pou te. Keu didi mi 30 kaval u, hoiya kakilah mong mong diu ham. Neopi ang hu vakhu beh ngai di. Mary ang chu vakhu ngai di. Mitcho ho kapasal ho dai kelcha ngai di chu. Amin u choi vang ana sa thei. Abana jan le ho ho neo la loi ho dinga hi bong ngai di. Hoiya kakilah mong mong ta di ve keu dinga. O, Pakai maicham kabel jou lou diu ta chu. Amen. Man bei a lungsetna kot ahon phat ni kiho jong kha. Gan pum gu thilto banga ama kipedoh a. Man bei a lhatdamna kot ahon phat chun keiho jong kajao thei ta. Aho avai um tapoi, aching athem um tapoi. Alen aneo jong um tapoi, abonin. Ama mun thenga man bei in kalut thei tauve, Pa Pathen thangvah. Phat khat lai in keiho lut theina ding kot akihong pon e. Lhatdamna kot akihong e, Calvary a ti. Lhatdamna kot lentah. Hiche parda chu keh ni akiso tan. Tunin hichea chun nang kei ti um talouvin. Athem, athilsem, amisemsate jouse hiche muna leng thei ding chun eikoi tauve. Ana tahsan louva, ana jui jui a galkang a ana jui hon jong. Hiche thilsoh amu chun akisih uvin atahsan tauvin, a-om achum uvin apeng tauve. Galilee gam numei ho jong chun ana jui peh uvin galkang a, O Pathen hina chu amuchen tauvin atahsan tauve. Amen. Tunin atahsan lhomcha ho chu Pathen in ajangin tunin vannoi alosoh dai tai. Hiche atohbang khai tong dinga chu nang le kei Pakaiyin tunin eikouve. Kuki chate jong adei e, Pathen in ana tong dingin, amen. Aloupina phong dingin eidei uve. Ipi dinga Pakai Pakai na oi houpiu chu ipi dinga na lung u dong ham? Aman kei Pathen kahe ti poi, Baba nin imacha hepoi. A o bouseh a ja ahi. Pathen ding chi jong ahipoi, kei jong kahipoi, nang jong nahipoi. Ipi dinga Pathen kiti khat ahung in a eu eu ta, gam le lei dem u ham? Hiche laiya ajui ho jong chun Pathen hi ham hilou ham tia ajui u le nahi ahi. Ahechen aumpoi. Pathen momo ahipouve, jui pouvin tia kigahna ana kisem u jong aume. Nazareth pasal Jesu kiti maimai khat ahi tiuvin. Tuni chan jong atahsan pouve. Hijongle Pathen ahina chu, o, nidan gup ma pat ko chan, lengpi ken gampi mo thim chun, hiche vang Pathen ahi tia phachen tauve. Tuna jong in phachen diu ahi. Pathen eingailut nau, Pathen hina dihtah tunin mu theina kilang e. Pathen chaten thilha sanga doi le kau iman thei uve. Adang in koi amat thei am? Koima thaneina chu ho tong ding chu. Kei le evangelist pun tha kanei hon a, power kanei hon a, kabol hon ahipoi. Mi chonse, mi gilou lhinglel kahiuve keiho jong. Nazareth Jesu mina kitong ahi. Amen. Hiche chun Pathen loupina eimu chetsah u ahi. Doi le kau thilha jong man man hon hih in, bol bol hon hih in tin message chan khat khu in thot. Ahile ilo ding natiu tam kati le, ahi chu ho man dinga chun thempu ho phabep mam nave atin. Athempu ho jong chu lai muna kikou a ngatan tah kijol ahin. Thempu ho chun iti dan a chu cha mat ding ham? Thempu ho toh mo tha khat ahive, insung khat ahive. Amo dinga a missionary ho chu thempu ho ahin, eiho dinga missionary ho chu pastor ho ahi, hiche eiho toh ding ahi kati. Ahile pastor ho tohsa tong ipi dinga nang natoh ham iti kit. Aneite kipe be ding, aneiloute kilahpeh ding ahi. Atoh lou jeh uva chu keiho kachan be uvin. Keiho tibukim lou sin kahiuvin. Thilha sanga doi le kau ano lou phat uva chu keihon kano uve tan. Counseling abol lou phat uva, huhhingna apeh lou phat uva keihon kapeh uve tan. Kakilah be be jeng diu ahi. Keiho kachan be be jeng diu ahitai, iba kilo ham kati. Kachan be be diu, iba kilo ding tam kati. Iba kilo ta ding ham, i Pathen eipeh be be diu ta chu la. Pathen thugu jong naho sanga, jil ho sanga Pathen eipeh be be diu ahi kati. Kiletsah tah a kadonbutna ahi Pathen loupina dinga. Hia chu tuni in, ipa uvin aloupina, tuni kho hin thina in hiche chu atoh tan ahivang ama chu athi ahipoi. Jing nikho teng le thusei don jong hin sei nantin. Ama hi tunia pat a lhankhuh a che ahi. Thikhol khul a ana umte ho le, malaiya Noah phat laiya ana thi masa ho, Jesu hung masanga ana thi a, thikhol khul a leinoiya ana umsa ho chu, tuna aga kimupi ding. Tujan hi hon vahchoi lai sah diu chu. Noi gam a um ho, thikhol khul a um ho, ana thi masa ho, lhagao ho chu, ama athi lou le kimupi thei lou dia, tahsa kithatna lhagao a che ahi. Hallelujah. Alou a loupi kei sei ding jong ka it na ahi. I hetmo beh chu pamai kasah ji. Ahing puma gache talou ding chu na. Atahsa chu 100%, achi, a main hina pa body chu lhana chu adalha. Athi tiu ta chu hon. Pathen thi thei lou chu. I het thei uva, Rom sepai hon athai atiu jong hui sei khel u hi chu. Alhagao alha. Tahsa le lhagao chu aga bol khen a, atahsa chu lha adalha, alhagao a thikhol khul a um ho kakimupi tuni. Ama counseling ni, hallelujah. Jesu masanga Noah phat laiya ana thi masa ho toh, tunia hi aloupina phat aman u. Hiche hon hi langa i uva lai sa uva. Pathen chu vana ama chapa khat hi ana hin sol lha a. Ahi chu Jesu masanga Noah phat laiya ana thi masa ho toh, tunia hi aloupina phat aman u. Hiche hon hi langa i uva lai sa uva. Pathen chu vana ama chapa khat hi ana hin sol lha a. Ahi chu laina kap loi kium. Vo he po, keiho dinga na chapa chang khat neipe ta na lai u na ke, chapa chang khat nei ho di di kilai na di sa chu. 100% Pathen ahina chu, 100% mihing hina toh kiform a hi leiset a hi natoh. Hia chu 100% a mihing hina chu lhana koi a, alhagao a che a khul a um ho kakimupi. Counseling day. Hallelujah. Tua chu vannoi mi athi masa hing hon jong kahepoi ti um talou ding. Lhanam ho hung thou masa ding ati chu. Ana che masa ho chu. Atahsan masa sanga nukha ho ati chu. Anukha ho dingdoh masa diu chu. Hichu chu sei ni. Hallelujah. Leiya na um lai Jesu Pathen ana tahsan lou vang uva, thikhol khu lama chu abona kakimupi ahet ta chu. Bible chang tampi study um ding jongle agom lamin sei tho kati. Hia chu tuni hi aman thikhol khu lam ho akimupi ni, hallelujah. Akipa di dan ho. Amaho jong chang tau chu la huhhingna, hallelujah. Vannoi in kahepoi tina ding um talou. Ache masa hon kahepoi tina ding um talou. Adamna lai hon kahepoi tina ding um talou. Anom behseh, hallelujah. Hia chu tuna kipa lai sah diu. Ahithei jongle jan jongle lenkhom ho bol thei. Pakai in lhagao ho toh kakimuto ni chu na kipa thei hi chu. Anop di dan, lam ni lhum kei thei. Ka ngailou pi chu. Ka kana jeh chu ei ngailut kamu jeh a, kei jeh a thi jeh a ka ka thu. Kipana mitlhi. Hichu Pathen ei ngailutnau aloupina ahin. Hia chu ajui hon jong amu tauve, ahe tauve, aja soh kei tauve. Ahinla adou ding ho chu nadou nalai ding ahi. Adou ding nadou na, hijeh a chu tuna, atahsan lou Satan Pathen doupa dinga, damun kisemin eiho dinga kisem ahipon. Hiche damun asemna, hiche Satan ho kigonna dinga damun kisema chu, itile, amaho hi kakingaisetsan, anupa kikah chate, ajite chu, kasusen kakikhailisa in, ahiloule site, doite chu pang u hichu, ama hi that utin, man utin, sungal utin, damun a dinga amaho hi kichol louva vaikon u hichu. Neh le nin la semna, Lucifer le aloite jong kichol lou ati chu. Ahet chilchan a sem ham kati hija. Kichol lou diu chu amaho hi kichol lou chu damun a itile khat beh kapuilut dem asei ta chu la kachate kamat ji hon phat asei chu la. Alhagao hi kadei ahi tiu chu. Atahsa tha ding imacha lou chu leivui, leiset a kiso le kichai. Lhagao pa chu kadei u ahi tiu chu. Damun a kigopi dinga dei u. Khamthei nehsah ding, kingaisetsah ding, kikhailisah ding, suboi ding, kithatosah ding, insung kikhensah ding, kimudasah ding, tongkhom hong chu suboi ding. Hicha chu mihing mama jah jeh a Satan in atoh ji. Kei le evangelist pu taona ihung suboi ding chu Satan akipu min hung hive da, ahung ti lou ding chu. Ahung le kamat ding chu. Melhoi tahtah, ching tahtah, ei ngailu tahtah, kanu kapa hon ho chu hung ding. Keini chu thilha man hon hin sanga man hon kikhen uvin tongkhom hih uvin ahung ti ding chu. Angai a, ngai a, dih a, dih ding chu. Nang napa mai ama toh kivop dingin ka it nei ti diu. Ama koma ama toh nakivop sangin keiho toh kivop taute napa mai a ti diu, ei khen diu. Hiche chu Satan gal bol dan. Example kan la ahi. Satan hita chu gal abol hi chu. Melhoi tahtah, hoi tahtah hung kilang ding, hilai muna hung lhep diu. Ipi chu akibol le, Chinkholam lung kala mangin. Ipi chu kabol le, Thanglinsei lung kala mangin. Hiche nakitong a, gal kisat khoh tah, Satan gal lentah hi atang thei dem ti chu Satan lengpa thilgon. Ahi chu va ajah a ipan kha ding jong chu tijat um tah hi chu na. Amanchah le, aseijui le, ajah a nungah ahile, gollhang ahile, nupi upa le. Hicha Satan jah lentah hung pang kha ding chu tijat um tah hi chu. Tuna chu insung uva chu chu hi chu. Mou le tekah jong chu chu hi chu. Ingailu pen iloinu hung intin. Namounu hi aval behseh tai themkhat ikhat in. Hiche pen tah kho tiu na depression kinei ta chu. Najipa lamkai khat ahivang a kave le kivet no. Kata. Satan in mihing ajah ji chu. Thil dang ajah lou pi chu. Ibon uva Satan jah hilouva. Hung un Christian te lungkhat hiute ti kho la la sem pan. Hiti kichol louva Lucifer le aloite gal kon ho idou diu chu. Amen. Hitiang chule amon mun anei lou teng le. Ka leng kamo neo che che ti chu la imat uva. Nilhah khat nungah khat kamat hon asei chu la. Umna ding kanei tapon twikul dung pouva kaum tauvin. Nagam u hi asatai ati chu. Hallelujah. Lhagao thu adim tan, lhagao thu ahat tan nagam u asatai. Koina kijam a iti dan a kipan thei nong da Chinkholam min ti chu in kou chu. Kamin lhingset na in kou chu. Nang jeh in, nomin la kalha thei hih ven ti chu. Nazareth Jesu mina halvam ding nei ve kati chu nasa. Khat jong chun Thanglinsei na counseling bol ngot a. Lhagao mat chu ama hi chu. A counseling angahna dinga chu koima khat anja, asuboi a counseling bol lou um thei chu la. Satan natoh chi chom chom um thei chu ana thei uva. Tuni in hiche banga Pathen jong thohgimna lhingset athoh chu. 100% mihing hina thoh chu. Chil kisit khum a, kidem a, kiseise a, kisugim a, ahivanga kichol lou. Hallelujah. Kichol lou a gal ajo chu la vannoi ajo ta chu. Amen. Tuna Christa nungjui ten jong vannoi jona diu va chu ikichol lou diu. Eiseiset eidemna ho hi khut ni chutna inei diu. Eikiangbolna khut ni chutna inei diu. Min, o Jesu leng Pathen ban chu min Beelzebul lengpa tile. Na houbung uva nang ipi nahap da diu. Thilha vop nu, thilha vop pa. Chinkholam hounu, houpa nati diu ta chu, kei mina nahou jong um di chu me. Hepa nabona hesoh kei na. Pathen in phatthei boh hen. Samset lou di phatthei boh diu ahi. Nikho ahung lhun teng le, hiche a ok achup uva, peng uva, kap u chu la. An jui amu chu, live a vet u chu. A om a chum uva, peng uva, nasa tau chu. Pathen ana hi hi me. Ana kihethem tale. O, kaden. Khatvei beh a kiang na kisil le phat ta dinga. Khatvei beh bu na kinehsah le phat ta dinga. O, kaden. Kakisih tave ti uva kap mu ta chu. Tuna eiho jong ikisih louna dingin Pathen hou u te, hallelujah. Chule ipi dinga hibang lom lom a chu tuna hung thi ham nahet uva. Ahi ti chu nilhat uva nang kachate kalhatdoh tave tile kichai thei ta chu. Hilou hi chu eiho koi ihi uvam. Vannoi a thilsem jouse lah a number one chu eiho hiu chu. Hallelujah. Leiset a Jesu tilou kisonpi ding dang khatcha kanei hi. Pakai lama pan le ipi ham igin ding. Neocha khat kai vanga kakitopi le kathilto hi tam mong mong ta chu. Kasei nom lou. Hindu, Muslim, Sikh, Christian ijat hung jongle kakichat lou. Ka Pathen hi aloupi dan seidoh thei dinga kigusam kahi. Kakichat naisai lou. Itobang in hem le hem thei hi ve to. Thilsem hijat lah a chungnung pen a adeitah a asem a, thil ho hi um hen, um hen, um hen ati lou, um soh kei. Hiche thingphung, lingpung phung hi haina hu alha khom ati kija kha lou pi chu. Haiphung hu Pathen in ahaina hu ape ti jong kija kha lou pi chu. Abana um hen, um hen, twikhanglen a um hen, um hen tam soh kei, mihing hi akhut tah a asem. Hallelujah. Satan engsetna chu khu chu. Akhut tah a asem a, ameh to chana, imit u, ina u, ikam u, ibil u, amna ding dol dol a amsah hi ke. Ibil hi to langa um le, anal mo tina, thu ija di sele to ro ro jing a di ning kitalam di dan dan. Na. Ibil hi to tenin kipo po le iti mong mong ta di vem. Pasal ho hi kipah ve to. Mi koma thusei di bang si su na ta. Ata ban hiti bi hiti di ado hi. Ihoi mo di dan u na. Ahilou le ikam hi lang a inum hen lang. Thil ineh di le tun kine jo jo na hoi mo di dan. Ina chu luvum lang khat na um kit hen lang. Ita na masa de jo le neh kit di la ha di dan na jo. Asem hi kaga gel jo. Avet tu chana lai bo khat aga koi a na. Ahi chu va chu bil in na bo na ga sem a ilo lo lai a ga bol a an ga vel na ding a lol. Ilo lo chom a sa um kit chu. Kei a ipum chom a chom. Ka thao lai di da chu kimat dan. Evangelist pun Pa Holngam i hap. Hoi moi sa dan dan a mercy sem kei Pa Holngam khu hoi kasa. Khumu lou ka chaten Sonia Gandhi hap mo ka kipa ke. Pu Holngam tana kilou ve ti so evangelist pu. Nu Lamkholhing tana kilou ve ti le kipa di ya. Ahivanga Pathen amna ding dol tah eisim tu chat loupi kasa da. Chukit le ibon che kevin kikilou le vai kithagam diu ta. Nang jinu, nang jipa kihe talou di kibang soh kei nang le. Ikihadal di dan dan ui na. Ve mong mong diuva imit u jong abona khat neo jap lin jap koi abona ana chu chom chom a sim chu. Ikibachat lou. Ineo jong khat, alen khat, aneo khat, asoi khat, aboh ti khat. Pathen thilsem la loupi kidang kasah pen chu kaneo a pat a mihing asem a, akibang tah a isem lou kati ja pen. Kidang mong mong. Thanglal ho, Thangneo ho, Upa Mangneo ho deh deh hi. Kibang le thoh jou hi hi ve ta. Thanglal deh deh ho abon in kei a hi ti jina. Mi jouse pha pha lai sa di chu. Ti ja lam di dan la. Ina kibah lou hi kipah um behseh. Keiho evangelist pu le alhan lhan nan lhang ma than tin. Ti ro de. Pathen thilsem la loupi dan veta isem to chan uva na. Ikhut u jong aga meh to chan a, aneo alen hita aga umsah a. Hoilai lai ga bohsah, hoilai lai ga thepsah. Hoilai lai kho lhon khat aga sem kit a, hoilai lai kho aphei khat asem, hoilai lai kho beh teng teng a. Na athilsem gel mong mong ta loupi chu la na le va. Kagel to chan le kidang kasah dan. No, nopmo nasa ven, ajah mo ani gel jiu chu. Ajou a kahung taona o chu ngai leu chu nanui dih diu chu. Pasal khat kan taopeh chu na. Ase langin nala uvin. Heno, kati le bom ana in taopeh na ti chu. Ahile chu chu iti katao na, O Pakai, kasopipa Tilbom ana damsah in kati ngai chu, kan ti chu katao a. Ano ana chu chu, Hepa ai khat ti ngai lou chu, asei bang tah chu taopeh ngai chu me. Achu chu ajah mo dan a, kulbit hi jah mo na jang in tiu hilou pi chu me. Na le hilou ham tah chu kahung tao hilou. Evangelist pu dong. Ati lai tah chu. Ka Tilbom langkhat ati nalai. Pathen kasopipa Tilbom langkhat chu anan damsah in kati ngai chu. Anon lai kisei phat le jah mo na gel uva na hilou pi chu me. Imang kagel ji lou non, melse tah na nalah jiu le kati ja kei ji. Achu Pathen adamsah phat le, oi pi, ka Tilbom adam tan ti teitei di chu. Achu chu Pakai kakipah e kati kit di chu, kasopipa Tilbom nadamsah kakipah e kati kit ngai. Ai pi chu seilepna di um di lou pi a. Melse tah na gel u a, kei chun thengse chan in kan sei a kati. Aloupi dan Pathen eisemna aloupi dan dan Pa nang kathangvah e. Kakipah ji chu. Kakipah ji Pathen kathangvah ji chu. O henu jathei, muthei, nahthei, nathei eikoi uva. Hitabang lom lom a Pathen eithilsem aloupi na e kati ji. Avannoiya thilsem lah a khat nahiuve. Hallelujah. Adeipen le aitpen le angaipen eiho ihiuve. Abana eiho bana khu vantil ho. Lucifer jong vantil hi chu. Na, vantil ho sem chu eiho bana hi chu. Second, eiho first, amaho second. Mihing jouse hi eidon ding uva, eiveng ding uva, ineo uva, ipen ma pat a vantil khat khat eikoipeh u ta. Eiho vantil hon eidon u. Ana hai kha uvin nate. Khutalou le sot na ithi doh gam diu ta chu me. Kisukha nate, va, akidang behseh e, hilai chu ka accident in tin kahung hindoh nati khu, vantil hon nadop doh. Pakai nadon dinga koi ho chun nadon hi chu, O Pakai kakipah e ti ji ta vang. Ha, Pathen um mong mong a ta hoiya um am ti le la kahepoi ti kit uvin tin. Pathen hi mang tabang a ihou chu hilou chu, atahbeh na nahou tang em? Tahbeh na nahou uvin kati chu. Atahbeh kha nahou popo ta namu di chu. Mang tabang a ihou. Thil khat akidang khang lhun phat le, ha, taonei ban chu Pathen nasan in tin, vo henu, tukum a chu na, chang hijat kalah uvin tin. Taona mang puma lunglhaisel a Pathen a nakingah ma natoh jeh a chu vantil hon naven a phatthei naboh Pathen. Aniseh a vantil hon eiumpi u. Tuchung gal a gal hat ho, Michael ho, ahilou le cherub vantil ho einsol be peh u a, already ineisau vantil tampi nei u. Ana lungneo hih tang, eiho bana vantil ho. Athahatna hiche vantil ana sem ho. Na le migilou Lucifer le aloi ho hin Pathen adeh uva, ahoi a, alet phat na, o, solam jingval pa kiti chu na, ama khu. Morning star jong kiti chu, nasa behseh ahoi val. Pathen adeh jeh a chu ama hi leiya hung kison lha. Hia chu tuna ama le seijui te hi kichol lou. Satan jong sol le nan thusei na. Satan interview nabol uve ti tho. Ipi jong kho hena, hichong kho. Kachal kasei bep chu khuti pen pen. Ajou a jong khung kit chu na ja va. Aphat na chang lou a khuti khun khun chong khung. Ali na lin khat kanei chu ti bep khat khung khung jeng ve. Jona hilou a kan ngona chu nuina da kan te kai bou vin kadem ahipon. Satan ho interview nabol uvin nang koi nahim nati uvin ta nui ja kei chu. Thilha chu simsel lou ja nel hiu chu. O puru se se lou pi chu. Jan ni alum u. Khatvei beh khu tao phat nung a nang akimat pet khung ve le amang kichih ta ve ta. Amu man lou khu ti pen pen lai ta khu, anui, kinui nui ko mi nom ta khat chu. Ama thusei a khun kipeng tha hin ti kinui li na ta. Inui nom pha pha le ko di khu lunggim lai le. Mi phatah hi ama jong lungset amin, apon tho mama hijongle. Pathen lhacha khat hitauva chu ahet khan theilou kha mo le mo kisuneo vin kagel uvin. Thilha sanga doi le kau simsel lou, Lucifer le seijui te jan ni alum u chu. Site, doite, kaote, thilha thempu doi, tampi tah amu chu, chikim amu chu. Hichu chu imat diu chu la. Hiche nu sunga chu ipi ma min kimu lou pia. Je Nazareth Jesu mina in tham teng le. Kei thilha kahe, ipi thilha ong, site kahe, lou a thingpon ong in, si la Jonathan chia chu kabol cha he, ati ta khu la. Ale idoh le henge, lou langa kachen, si phunga chun e kathan, in kahung lhun lhun a kakipat ne tiu khu la. Ai pi jo um dong kion pi kabol diu. Athilou a min ahi, hina kiseidoh u khu me, amen. Abol bol a kiseidoh. Hiche chu eiho akhatna hiuva, vantil ho nina mo athahatna, eiho keng tah noi langa mu bou chu. Ahi chu loi thildoh chu hah kei ngai ta. Nazareth Jesu min a hah le kipe ta to. Kisai jiu khu namu lou o. Pathen chate amo ni, amo kasei chu damuna dinga, amo tha ding, mat dinga phat achang louva, sumang ding ti chu Satan thilgon hi chu. Pathen natoh kiti chu ahi chu ho chu iven doh uva, ihuhdoh uva, Pathen koma sol chu Pathen lhacha kiti. Nektai kikia chu vai kut kikia, hallelujah tia, loi kisan chu Pathen lhacha hilou pi chu. Hichu chu service kati chu kin natong. Kei jong ta chu service kana bol. Kathip ta chu, sa mong phat le. Madam ऐसे करके इसको ऐसे करके कलर डाल के इसमें ऐसे करके वैसे वैसे डिजाइन और सब iti le, wow, what is jeng. Office la lunglhai li lo jong tam jeng. Itohna jong khangtou jeng bol moi lou pi chu. Ahivanga Pathen lhacha suh kiti chun Satan in thanga hian hoi sut diu, iladoh diu, huhhingna thu iseipi diu, Pathen koma ikilhonpi diu. Amen. Hiche chu keiin Pathen na ta kagel e. Mitchol bai kingaise ho ihoupi diu, isuhtheng diu, bu ibah diu, Pathen thu ihil diu, tuna Bible sim teni chu, tani kithat go han chu. Poison adon u chu thi go. Tuna Bible asima Pathen athangvah ta chu. Jesu Christa eiho dinga hung thi ata sei chu la naja lou ong. Hallelujah. Hichu ho jouse chu ihuhdoh uva, ipui diuva, iseipi uva, thina muthim a um ho chu ipuidoh uva, hinna ilhut u chu Pathen natoh kiti. Counseling ibol diu, huhdoh diu. Houbunga mi ijat in khamthei anei am, mi ijat iti thi am, pengthah thi am, pengthah lou am thi am ti chu ivet diu chu la Pathen natoh chu me chi chu. Hela keini koma hin pupu ngai lou pia. Bona counseling bol ding, pengthah sah ding, i houbung sunga tu ta dia khamthei nei ijat um am list nanei ngai. Amaho chu napengthah sah a vangam napuilut ding chu. Hilai salman nei ta, kut man tam ta khat i kia, tai kut i ta ne tai kiwa. Pungkah khat thu sei a chu khamthei nu chu pengthah hi ve ta, hun jong kai hi ve ta. Mitchol bai ho jong hung hi ve ta. Aja sasa ho chun, tun ka thupi jang ngai behseh he nu ati le, ai chu chu hi jing. Pathen na kiti min tin, service tabanga kitong khat ve kibang lou pi chu. Hia chu tuna kidemna lut ta chu na. Keiho angol dan a igel u chu, thilha sanga kamat uva, mitchol bai kasin uva, ichateu khamthei nu, hapta khat le 80, 90, 100 counseling kabol u, mingol a ikikoi u chu. Koima chan loipi lou piu chu. Koima chan lo kaneh lou piu chu. Ahivanga chu ei kidem uva chu, chu ei kisei sei chu Pathen kathangvah e kati. Kapang pare jong akho kha he kati. Kamitmul khat jong akho kha he kati. Koima cha cha sukha lou kanuija chu, o, hung tang o, kalal lhon ta hi me. Ta jong cha na na, ipi pi kaneh na. Kahung kituto uva haosapu toh kahung tao uva na na kahung dindoh. Jan ning kang lou hung kap mo nurse hon. Bukong am nai kajut lut jou ji talou chu kalal lou chu. Thua pana ni lhom kei vang phat le jingkah lang pung 5 chana mi kitaopi chu. Hoilanga thajung thaja kinei ta ding. Imu nam talou pi a, hiti ti kipha sangkhol jong tu lang lang a. Oi, ano, figure kisem kibang jing ta. Kigeng cheh, kigeng cheh, sangkhol neo cheh, neo cheh kia. Pathen kathangvah e kati. Ai, chivai kidem ho chu kamitmul jang kha jong kho khapoi. Hung uvin lhagao mang man ute kati chu. Ichateu counseling bol ute, mangthah gam diu ahitai, houbung i houbung uva. Khamtheina thu lheh lhu gam tauve. Numei chapang, gollhang chapang thi gam dei tai. Hoilang ipi bol ham chu chu huhdoh ute kati chu. Mitchol bai kingaisia, ju le sa neo, hoilang a ma vetong no bazar lang dimset na khum e. Huhdoh tin boipiu te kati chu, taopiu te kati chu. Thilha sanga doi le kai vina hena, angol a bul kihen jong adimset e, ajat jat nisin hung kipun in life jong kipe na mu ve. Hung uvin tao khom utin huhdoh ute kati chu. Pathen natong ute kan kute. Service bol pou tin Pathen natong ute. Hiteng chule Pathen in inam uva thilpha abol ding. Tuna Jesun jong hiche hi ama ding imacha atong poi. Eiho jouse huhdohna dinga tuna hi ama kipedoh ahi. Amen. Ganpum go thilto banga ama kipedoh ahi. Hijeh chun mihing asem akhatna hi a-it val. Tonsot gam a nom a, nom a lou a, loupi sanna khopi asem khu, eiho dinga asem. Achate dinga asem. Mi chang khante, hung da khante ta hepa nei kou hi bou chu. Ipi dia na chuti ma u ham. Kachate, kakom lhung teten, nu aphat lai jong kong asuisa kou la donbut lou piu chu. Vantil ho sola, Sodom Gomorrah ho jong asola don lou piu chu. Pathen ijat vei o a ikou diu. Ijat vei ijahsah diu. Lei mihing a hung a, o, ihung huhdoh uva jong tuchan a itahsan lou piu. Tu chunga a-o chang seh seh a lhagao uva ihung vil u jong Pathen khat ahung e, Pathen in kei kahung e ti lou pi chu. Nangho vil dingin lhagao uva kahung tai ati ji chu. Atahsa hung a, aman chi chi ahung ti hilou pi chu. Hiche ho jouse tunin hethem ute, hekhan thei leu hen kadei. Hia chu akhatna sem mite khatcha dalhah lou ding ti hepa toh agon e. Pathen dei ahi. Hiche dinga chu tuna ihung kou uva, eiho jouse, eihoupi uva, ikou uva, tuna cross a, akhat beh uva, athau ahin. Eiho gel a thi tai tiu chu le nale. Athat tai tiu chu nale. Jesu chu Pathen chu koiman atha thei lou. Alhagao alhadoh ahi. Min athat thei poi, athi poi, tuna thikhol khulam ho kakimupi. Kichol lou hi chu. Aga kimupi ding, hung doh kit ding chu. Hung doh kit ding, mihing te mu thei a, 100% man ahi nang imu kit diu chu. Akhut thingkil ma ha, katoh kha toh kon kei vang tahsan hinge. Hi mong mong na ma te diu ta, hi boi diu ta chu. Ethei uva boina khop set hi chu. Boipi tham Jesu hi chu, amen. Hiteng chule vana kaltou teng le, na moron don nasei uva, akal naisa hi, avalpa khat kaltou chu nasei uva, ti van dem kit diu, adem u ta chu. Ethei uva. Tuna ngailutna chate mangthah lou dinga, lhagao uva hung vil jong hi, ama kit u ta chu. Kichol hi ve ta. Hia chu dip chu ma kaka sanga tuna, o Galilee numei ho banga chu anung ijui uva. Tahsanna neocha le kituhchah kheu chu mi vangpha hi. Pathen insung cheh uva phatthei boh hen lang. Akhatna kahi tia nahaimil hih o. Satan hi kiang tonoi uva chutpha sa kicha hih uvin. Josai bou ve kicha hih uvin. Eiho Pathen chate, van gou le lei gou abona hepan eiho dinga koi. Keini sana jong lhep ma chu Manipur teni na kichoh ro re he tis. Manipur teni imacha di kati he, sana khopi kanei e kati chu. Hallelujah. Sana neocha khat na jong lhep chu la, sana eng neocha khat na. Kei le evangelist pu jong lhep. In le lou le nanei hon pon. Sum le pai le nanei hon pon. Manipur teni hi nakichoh doh hon de hi kilah hon tan. Na anou chu neipe tan ati. Sana a kisa van khopi. Sun le jan um talou, emsat kanei in, naho chu ho chu e tabang ahi kati. Ama dan dan chu kichom chu la. Kapa lung alhai le, alu lei ding, si lei ding nei nang kate, gamlen tah kanei uve. Jan ni kachiu chu, chapang ho kachate kapuidoh chu, igam u alet dan, amen. Vannoi miten hiti vet lal da, vannoi leiset a gam hoipen le gam lenpen nei chu Kuki chate. Henu katian. Mi khat gam jong len thei khu la na, i farm le ho khu ve ta vang o. Gam len tah tah ong hen hun nalai chi va ka re. Mol chunga pana ka vet u chu, front line ka vet u chu. Hita hi akai ven tin va phai le jong khu len mong mong khu la. Ipi boi ipi pi ngai am. Pathen ipi sao khu mi. Amen. Pathen in i gam u alet dan dan i neh seng lou ipi u chu. Amen. Henglep la ngai cha, Singngat la ngai chang la ong he hui nalai. Sugnu lang, Moreh lang chang la ong nalai, langa ka kal tou chu. Ka dei o. Thingphung ho, mot ho, gancha ho ve mong mong ta. Ai chi min a vet la lou. He pa phattheina hi chu la. Amen. Vannoi mi chang thei lou pi a. Loupi mong mong ka den, ka kipa dan o Pathen. Ka pi ka pu teu apha nei na pe uva, mi kitah nei na pe uva. Tu khanga jong na lhacha lamkai ho, dilsuahna koma tao thei nei pe uva. Kihopi hi, tabang lom lom a. Dap jong dap behseh lou, sa jong sa behseh lou. Thingna louna hing dip dip la nei koi nalai uva. O, miten jun thahna ding jong na la kom jong nei jou lou a mi chiang. Kineh a mi kichu a. Keu te pi hi vo Pakai ka tin lampi a chun ka hung tao lhung ken Pathen ka thang. Hichu i haimil ji teng u le Pathen lunghang ding ahi. I gam ho jong thing hoi hoi, thing ga tui tui tu tin, neo tin lou, chang jong tin som chang kitu jong le, koi neh sah diu ham ka tin a. Ipi dinga hilou lou a, atheng lou lou a im jiu ham. Pathen phattheibohna sim u te ka ti. Ka thangvah mol chu a ka din a, tisa bou kan kuten adap me ti va, dap jong ka sa la, vo chi hui hi, vannoi na mu di nei sau ham, vo hui theng ipi ve Pakai ka ta, hui theng chu ka ho. Ka chim thei lou, ka kipa mong mong, Pathen ka thangvah. Hitabang Pathen in angailut, alungset nam mite, athilsem lah a khat na semte, van gou jong lo dinga semte, leiset a phatthei abohte, amen. Pathen loupina chang hen lang. Lhasam lou, lhadai louvin, kilungkhat in i nam pumpiu, Pathen kom i lhunna thei dingin kigo utin, kingailu utin, che khom utin. Hiche ding chun tao jing ute ti chu Pakai mina i kitepnau hen lang. Ka hung houlim sot dan chomcha ka sei got le pung 2 ahung val tan, ei ngaidam un lang. Seikhel seival kingaidam u ti, seikhou Pathen phatthei eiboh hen lang. Kei le ministry le chilai mun a um jouse jong taonan in kop jing uvin. Hichan nei ngailut nau, nei kithopi nau, nei lungsetna ho jouse chunga jong kipa thu kan seiyin. Pathen loupina chang tahen, ka kipah e.